Bueno, pues aquí estamos para hacer otro review más para miraloquetengo.com. En esta ocasión tenemos el review, unboxing y botones para el modelo que tienes en pantalla, que es el L200G. Bien, en este review lo que vamos a hacer es el mini review, unboxing y botones. Para ello vamos a explicar pues dónde van los botoncitos del teléfono, los sensores, la cámara, cómo se quita la tapadera trasera del teléfono, cómo se quita la batería, dónde va la tarjeta SIM o las tarjetas SIM, la micro SD y varias cositas más, además del contenido que tiene la caja. Vamos a comenzar con ese contenido que tiene la caja. No sin antes recordarte que este teléfono y otros muchos más los puedes encontrar y comprar en miraloquetengo.com. Ya lo sabes, siempre y cuando que vivas en España o en Portugal. Esto de último de Portugal no lo sabría deciros con total certeza, tendréis que preguntarle a Mira lo que tengo, ¿de acuerdo? Lo que sí está claro es que la península ibérica, Ceuta, Melilla, Canarias, Islas Baleares también son España, ¿eh? Es que algunos me preguntáis por el YouTube diciéndome que si, oye, esto también lo mandáis lo vendéis también para los que vivimos en Melilla. Por supuesto que sí, es España, ¿no? Pues ya está. Bien. Vamos a comenzar explicando el contenido de la caja. Mirad, aquí tiene una pestañita, le tiramos, aquí vendría el teléfono, que ya habéis visto que lo tenemos fuera, quitamos esta tapaderita, aquí hay una pestañita, tiramos para afuera y dentro nos vamos a encontrar pues la funda de silicona que dijimos en el mini review. Esta es la funda de silicona, flexible totalmente, buena, es transparente en algunas partes y en otras son opacas, ¿vale? De acuerdo, dentro también tendríamos, pues mirad, tenemos el cable USB estándar, es blanco todo, aquí tenemos los auriculares manos libres para hablar por teléfono y aquí tendríamos el cargador USB, ¿de acuerdo? Debajo de todo esto hay un protector de plástico para ponérselo en la pantalla, pero ya de hecho el teléfono ya viene de casa con una pantallita, con un protector de pantalla, ¿lo veis? Lo tenéis ahí, ya lo estáis viendo, ¿no? Bien. Bien, el gatito me está diciendo miau, esto es lo que tiene de hacer el review en la casa. En fin. Vamos a dejar esto otra vez como estaba y continuamos con el telefonito. Bien, esto se pone aquí, primero se pone esto aquí, después se pone esto aquí y ahora se pone esto aquí. De acuerdo, lo cerramos, cerramos todo. Vamos a cerrarlo todo, bien, pero bien cerrado, que no se me quede esto por aquí, un deseo que se queda. Bien, aquí lo tenemos y aquí tenemos el teléfono, ¿de acuerdo? Mirad, aquí tenemos el teléfono y vamos a explicar primeramente la parte delantera. Mirad, aquí tenemos tres botones capacitivos, ¿vale? Son táctiles y solamente funcionan cuando el teléfono está encendido. Este sería el botón de menú, este sería el botón de inicio y este es... Uy, el teléfono está encendido. Mirad, voy a apagarlo. Y apagarlo... Vamos a apagarlo, apagar. Bien, estábamos diciendo... Vamos a repetir... ¡Por Dios! Bien. Aquí tenemos el botón de menú, el botón de inicio y el botón de retorno. Si lo tenemos encendido, le dejamos pulsar el botón de inicio y lo que nos sale es un menú para eliminar las aplicaciones que tenemos, para que baje el consumo de la RAM, ¿vale? Por el lado izquierdo no tenemos prácticamente nada, vamos por no decir que no tenemos nada. En el lado derecho tenemos los botones de volumen, más y menos, y aquí abajo tenemos el botón de encendido y apagado, a la misma vez el de bloqueo y desbloqueo. Arriba tenemos el altavoz delantero, el que se pega a la oreja de toda la vida. Aquí tenemos la cámara de 3 megapíxeles delantera y por aquí tendríamos los sensores de luz y de proximidad. No se ven, pero ahí están. Por la parte trasera pues tenemos la cámara trasera de 8 megapíxeles y el LED flash, ¿vale? Esto no sé lo que es, pero supongo que será un reset. De todas formas, no toquéis no metáis ningún alfiler ni nada por ahí, ¿vale? ¿De acuerdo? No os metáis a manufaceros. Aquí tenemos, si se puede ver a la trasluz, el altavoz trasero, ¿de acuerdo? Por la parte de arriba tendríamos la entrada auriculares de 3,5 milímetros, la entrada USB estándar, mini USB estándar, y por abajo tendríamos el orificio de el micrófono. Y aquí tendríamos la hendidura para abrir la tapadera trasera, cosa que vamos a proceder a hacer ahora. Yo siempre recomiendo hacerlo así, el teléfono al revés, tenemos aquí la hendidura, donde la teníamos, en el lado derecho, bien, sí, en el lado izquierdo mirándolo de frente, según, ¿no? Bien, tiramos un pequeño tirón, yo recomiendo poner aquí el dedo, pegamos y ya lo tenemos. Una vez que ya lo hemos arrancado del principio, ya lo tenemos fuera. ¿Lo veis? Qué facilito ha sido. Bien, esta es la tapadera. Esta es su tapadera. Aquí tendríamos
Sí, es que me he quedado callado porque... Bueno, bien, aquí tendríamos la entrada para la SIM y aquí tendríamos la entrada para la micro SD, ¿de acuerdo? Para sacar la batería, aquí teníamos esto, tenemos aquí el orificio, le metemos la uñita, pim pim, hacemos así y lo sacamos, ¿lo veis? Siempre que pongamos otra vez la batería tienen que estar ahí los polos, más y menos, y así es como debe ir la batería, ¿de acuerdo? Bien, lo ponemos y para cerrarlo pues es igual que como lo hemos abierto, ¿de acuerdo? Presentamos la tapadera, una vez que la tenemos presentada, yo recomiendo siempre cerrarlo, si lo hemos abierto de abajo hacia arriba, pues cerrarlo de arriba hacia abajo, ¿veis? Uniformemente. Y después revisamos, ¿veis? Por si acaso se ha quedado algún tal que cual. Bueno, pues esto ha sido todo. Este es el review, unboxing y botones para el teléfono que tienes en pantalla, que es el L200G. ¿De acuerdo? Si te ha gustado este teléfono, ya sabes que lo puedes encontrar y comprar en miraloquetengo.com. Recuerda, recuérdalo, los gastos de envío son totalmente gratuitos y entre 24 y 72 horas lo tendrás en tu domicilio. Lo dicho, un saludito y nos vemos en otro review más. Chao.